sim ding kha cu a tam tuk lo nain fian lomi tete tam deuh an hal le tlawmte a rau deuh kho men ti caah, hal ding tete kha rak a ching cio selaw, zaangfahnak in kan mino nih hal duhmi num cu maih tete rak kan pek piak te hna uh cun kan hal tikah hal duhmi te lawng kha a tawi tein hal uh selaw, kanmah nih a tuanbia phun in he chim kha zaangfahnak in kha kha si loin theih kan duhmi te lawng kha halnak caan si lai. Kha atu cu Chin te kha kut bengnak in kha van sawm hna usih. Kan PowerPoint kah dingmi te kha a van chinpi deuh lo caah khan chikkhat te kan van i hngak ta lai. Mah hin hei forward ko. Include attachment mah te khan. Vanhmuang a cunglei ah nan um ma pakhat? PowerPoint kha kan van kuat bak sila tu kha. Aya, khi sila ngah la lo. Ka laptop ta sila. It's not PowerPoint, it's key. Vei ma lo, na ka. Do they have Mac? Mac an ngei lo te. Mac an ngei lo, zalo transfer lo. PDF. A ngah lo, a ngah lo ahcun PDF in kan va thlen lai, Mang Cer pa um ko he. Mang Cer pa nih bawm sai. Okay. Van zohpi ta lo. Tu kha um, PDF ah khan ka van thlen le tu ah. Okay. Mah hi hi nangmah na rak control ko la. Okay, okay, siseh, mah kha. Cunglei kan van langhter la maw? Okay. Si an van timh chung te ah khan introduction kha kan rak tuah chung ko lai. Ka aw nan thei kho dak maw? Thei kho kho te. Slide hi 10 hrawng te lawng ka ngei. Information kha a tam tuk tikah khan zei deuh hi dah ka lak lai, zei deuh dah mipi sinah nan ṭhathnempi lai ti kha ka van tuak tuk nak khan slide kha tlawmte lawng ka rak prepare i bia hal nan duhmi tu kha pakhat le pakhat kha i leh tu kha caan tam deuh kha hman khawh si. Cun mah hi ka theih hngalhmi pawl he tam u cu hika kan zungpi ka hi nan theih bantukin IRC a rianṭuanmi ka si. IRC le hi Welcome Corps hi ai ṭuai in rianṭuanmi kan si caah khan tampi cu kan headquarter nih khin training a kan pek ve. Mah cucun naite February thla thawk zarhkhat chung kha Georgia training ka va kai le mah Welcome Corps ngaingai hi cu si lo nain Welcome Corps tampi a kong kan ceih. Cucun Welcome Corps a tawlreltu luban pawl zong kha an rak ra ve i ka kan conference ah khan tampi bia an chim. Mah he cun website ah ka zohmi tete kha ka van khawmh hna i hitihin PowerPoint hi ka rak chiahmi si. Le keimah cu thil thei thlumi ka si lo caah khan ka theih chung te kha ka van in share ve hna lai. Cucun resettlement ah ka ṭuannak hi kum 3 si cang caah khan mah kha ka experience he khan ai pehtlai deuh in khan kha kan van chim te la. Cucun US cozah hi kum 1 ca i projection a tuahmi khi an si. Kum 1 hnu kum 1 hmanh khi hi ti bantuk Welcome Corps zongah khan phase khi pahnih um cang i an thlenmi khi a tam ngai le atu kan chim ding zong khi an thlen khawh temi khi si le atu lio ah eligibility criteria an tuah ning tete kha le a process zeitin dah si timi tu te kha kan chim kan i zuam lai. Hmailei hi hnu thla 2 thla 3 zongah ai dang kho, ai dangmi kha cu anmah Welcome Corps website ah khan va zoh khawh dih si. Ew, a ngah cang ti. Siseh. A fa tuk le nan hmu kho men la lo ka hin outline te kha naming phase timi atu phase pahnihnak kong kha kan rak chim hmasa la. Cucun hika Maryland chungah hin trends le projection zei bantuk number dah pazeizat nih dah an apply an tuah cang hei ti bantuk te kha kan van zoh lai. Cucun a pathumnak ah eligibility criteria ti si i, zei bantuk minung dah kan auh khawh hna timi kha khate kha kan van zoh lai. Cucun palinak ah khan kan auh khawhmi hna chungah khan zei bantuk information dah kan herh, apply tuahnak kanmah nih va ṭinnak dingah khan zei bantuk information dah kan herh ti te kha kan van zoh lai. Cucun PSG cu private sponsor group kha minung panga ai ṭuaimi nih khan zei bantuk dah kan tuah herh, zei bantuk rian dah kan ngeih timi te kha kan van zoh lai. Cucun number paruknak ah core service ti si i, an hung phanh hnu ah teh zei bantuk dah tuah hau la timi te zong kha kan zoh lai. Cucun a dih in khan application zeitin dah ṭin si, zeitin dah an review ti hrawng kha kan pasarihnak, pariatnak kha kan van zoh lai. Cucun kanmah Laimi chenen tampi nih an theih duhmi Khrihfabu nih a kan bawm kho la maw timi kha number pakuanak hrawngah khin kan van chim lai i, cucun biahalnak ah khan kan lut te hna la le, Laica in khan ka PowerPoint hi ka van tuah lo, Laica in khan cun a sau tuk tikah khan PowerPoint sau tuk ding si caah khan Mirang ca in khan ka rak ṭial i, keimah tu nih khan hrilhfiannak kha ka van tuah te la le, PowerPoint nan duh ah khan cun ka hin Mangcer pa sin zongah ka rak chiah ve lai i, mah khan nan rak zoh khawh te si ko la. Welcome Corps a tlangpi kha cu zapi cu nan theih cang ko men la. PRM timi hi State Department tangah a ummi nih khin khikhi le Resettlement Agency 10, RA timi cu kanmah IRC hna hi pakhat kan si. Khanih khan an design mi program a si. Le ai thawknak bik hi cu Afghanistan crisis lio in siseh, cun Ukrainian crisis in khan UHP khanih khan RA papoh kha kan khing a kan ritter ngai. Tam tuk anmah kha an phanh tikah khan refugee dang tampi kha kum hnih kum thum chung an phih le kha tikah khan kanmah zung pawl zong kha kan busy tuk tikah khan zeitindah State Department nih refugee tampi lak le an duh ṭung, RA pawl kha le kan i manh lo tuk, zeitindah kan tuah la tinak in khan a rak chuakmi program te khi si. Le Community Sponsorship Hub timi nih hin anmah nih an tawlrel dihmi si. Le 2023 January thla khan matching phase timi cun pilot phase hi zong an auhmi kha an rak thawk hmasa. Mah lio ah khan cun Sub-Saharan Africa khi Eritrea, Ethiopia lei hrawng khi tampi an rak auh hna. Cucun Latin America lei khi South America lei tampi khi an rak auh hna. Le kha khan cun mah theihhngalhmi sponsor si loin khan khakai ai pongmi Eritrea lei siseh, cun Congo, DRC lei refugee camp i tam tuk ummi kha Afghan crisis 2021 in Ukrainian crisis 2022-23 tiang auh khawh lomi vialte kha zeitital in RA hi kanmah refugee resettlement agency tel loin khan zeitindah kan bawmh khawh hna la tinak khan a rak chuakmi kha si tikah khan kha pawl kha theihhngalh lomi an rak auhmi hna kha si. Atu January 2024 in khan naming phase timi or sponsor a refugee you know timi kha an van launch ve le kan zung hoih in khan hihi cu an kan van theihhngalhmi kha si tikah khan kannih zung khi Maryland ah hin pahnih, two offices kan ngei, Silver Spring ah pakhat kan um, cun Baltimore ah hin pakhat kan um i tampi an theihmi ah khan cun PSG group hi 200 leng hi February thla thawk ah khan application an ṭin cang le kannih Chinmi hna cu kan hnu deuh vak cang, a tam tuk thla khat chungah khan 200 leng nih an rak ṭin manh cang. Le hi anmah lei aumi hna cu Ethiopia, Eritrea, Afghanistan, Yemen lei atu phase 1 ah a rak process a rak kal ciami, a sining cang a thei ciami nih khan vukvek tiah an tuah i kha an rak apply hmasami si. Le kannih zong kha Malaysia lei kan chung le maw, India lei kan chung le maw, tampi kan auh duh hna khan cun a zokzok tein thawk ve kha kan rian a si. Ziah ti cun an application an hmuh hmasami paoh kha an rak review hmasa ve le hawi tuan deuh ahcun tuan deuh phan khawh ti khi si ve. Le eligibility criteria timi cu zei bantuk minung dah kan auh khawh hna timi kha si le US law nih hin refugee timi hi define a tuah ve. Hartongmi, cun asylum seeker pawl zong kha mah kha definition kha a meet mi si la ti si. Le anmah Welcome Corps website ah khan Refugee Eligibility Tool timi te khi a um le kha khan questionnaire te khi va phit si, mah chungah khan na refugee na sponsor duhmi hi cucu si maw, kha kha si maw, biahalnak te va leh ah khan nan chung le kong nan theihmi he khan khate kha va ṭial ah khan, aw, anih hi sponsor ding a ngah ko ti zong khan chim khawh nain a tlangpi si in auh khawh dingmi cu an ram chungah, a bianabia Kawlram chungah um lomi si la, kanmah ram, kanmah Laimi Chin in cun ti, Lairam ah um lomi si la, a bianabia Malaysia, Thailand, India te hna a ummi si la tinak si a voi a pakhatnak ah. A pahnihnak ah US government nih interview an va tuah khawhnak ding hmun ah ummi si la ti si le US government interview an tuah khawhnak tampi cu US cozah he ai pehtlaimi si lo le UNHCR office umnak Malaysia, Thailand, India hei ti bantuk kha a si ṭhiam. Cucun a pathumnak hi a biapi ngaimi si kan i fian tuk lomi kha cu September ni 30, 2023 hlan ah UN card a ngahmi si la ti si, UNHCR sinah khin register ai tuahmi si la ti si. Kha khan refugee na si ti card pekmi theng khi a hau lo. Asylum seeker na si ti card pekmi register ai tuahmi paoh kha a ngah le India lei ummi tampi nih khan cun temporary card ti an auh le nan chung le India lei nan auh duhmi hna khan cun temporary card a ngeimi zong kha a ngah ṭhiam. Refugee na si, refugee tiah kan in tehmat timi kha a hau theng lo. Asylum seeker na si i UNHCR sinah nai register timi card te kha a hau. Cun a palinak ah cun kan auh duhmi hna kha kum 18 a si hau ti si le kum tling lo kan nau le kan fale kha cu kan au kho hna lo. Kum tling lo a si si ahcun a hringtu a nu le a pa si lo le legal guardian cu a cawmkengtu legal guardianship a ngeimi lawng nih khan ratpi khawh si la ti si. Le hika zongah hin kan zung chene in van chim ahcun unaccompanied minor an ti hna i khikhi cozah nih an i buaipi tukmi si kha ruangah khan si ṭheo la cu kum 18 cung si la si lo le nu le pa he a ra dingmi lawng kha lawlaw se ca auh khawh si. Cun a donghnak bik ah cun US lei ah a rak shohmi si i US nih an rak reject cang lomi Malaysia lei holh in cun ti an reject rih lomi si la ti si. Voikhat an reject cangmi hna process a kal i Malaysia khan Lawak ah ti si rua ti, Lawak ah immigration lei lut cangmi i interview an tuah i nang cu na tling lo, nang cu kan in la kho lo ti reject cangmi kha cu hi program tangah hin an auh khawh an si ṭhiam lo. Annih ṭha tein process rak kal i an reject cangmi an si ruangah khan le biahalnak kha cu a donghnak le khan si ko sehlaw a fiang dak maw ma kha criteria kong kha auh khawh dingmi kha siseh ma kha a fian ahcun kha vialte criteria kha an tlin i kan auh duh hna si ah khan cun kan auh, kanmah nih zei bantuk information dah kan herh ve la timi kha kan van chim lai i biographic information ti cu biodata anmah an min, legal min, cucun an kum, an chuah kum, khoika dah an chuah, hei ti bantuk kha pawl kha kanmah nih kan theih ve a hau, kanmah nih kan ngeih hau la. Application kan va ṭin tikah khan mah kha kan herh lai. Cucun zei ruangah dah an ram ah an ram an hlum ngam lo i, zei ruangah dah an ram an chuahtak i, zei ruangah dah an ram ah an kir ṭhan khawh lo timi kha refugee timi cu khanih khan a tehmat ngai. A bianabia kannih tampi rak phanmi hi religious persecution kan ram ah a kan biaknak in a kan namnek, kan nu kan pa matun an thah hna, kan tlah, mah ruangah kan um kho lo i a kir zong kan kir kho lo timi kha chim khawh a hau lai. Cucun new referral cu a thar man si si lo le Malaysia hna um cangmi case number a nei ciami ma si si lo le mithar card lawng ai tlaih i case a nei rih lomi dah si timi kha kan theih ve a hau la. Tampi kan chung le kha cu process a kal ciami pawl zong kha auh khawh ṭhiam si. Le kha tu kha cu kan auh ding ah khan expedite, rang deuh tu in khan case number a nei ciami kha cu an tuah piak hna hnga. Le new referral a si maw, si lo le case a nei ciami dah a si timi kha si lai. Case a nei ciami si ah khan cun an case number te kha nan herh chih te la. Cun palinak ah hin cun kha UNHCR chung i an rak i registernak card te kha refugee card a si ah maw? Malaysia kha cu card fate si rua, India lei kha cu catlap nganpi khi si, le kha kha ram le ram khi ai dang cio caah khan makha card te si lo si le anmah cozah nih mah hi kan government issue identification tiah cun cozah nih an pekmi hna kha, ka ram ah an pekmi hna kha, kha khate zong kha a ngah ko. Cun a donghnak ah cun hmanthlak an chungkhar pakhat cio, a bianabia minung pakhat si ah cun khi passport photo phun tein khin khate kha application ah kan ṭin chih a hau te la le mah vial kha kan chung le kan auh duhmi hna information kan herhmi cu si lai. Le sine le kha kan neih tikah khan te private sponsor group atu minung panga i ṭuai ding ti kha cu a hluap in khan zapi nih khan kan thei pah dih ti. Kha minung panga kha te zei bantuk dah a si la, zei bantuk rian dah a ngeih timi kong kha kan van chim lai i minung panga kha a hmasa bik ah US citizen a si lo si le permanent resident khi green card aa tlaihmi kha a si la ti si. Pahnihnak ah kum 18 cung si la. Cun a pathumnak ah mah hihi tampi an ka halmi cio zong si. Hmun khat ah ummi si la ti si, state pakhat ah tinak si la cu ti. A bianabia kan chung le kha kan auh duh hna le ka u hi Dallas ah um, kei hika hin ka um, kan i ṭuai kho maw ti kha a ngah lo. Hika a bianabia Virginia hna hi cu state ai dang ko nain kan i neih pah tikah khan a ngah kho men khi community ai neih deuhmi ah ummi si la ti si. Le minung panga kha hmun khat deuh ah hlum tein khan a ummi an si lai ti si. Cucun a pahnihnak ah minung pakhat ah 2475 mah hihi tangka kha seih ding si ti si kanmah sponsor minung group nih khan le minung panga khan pakhat cio nih 2000 ti si lo khan panga khan 2475 he van chuahpi ding si la ti si. Le atu lawlaw se ah an tuah an chimmi ah khan cun minung pakhat si lo si le family na sponsor duh hna si ahcun minung 10 cung lo an si la ti si. Le na chungkhat le hna kha na sponsor duhmi chungkhar 12 hna an si ahcun an ngah ti hoi lo, minung 10 tang an si lai i cun voikhat ṭin ah khan minung panga nih khan application pakhat a bianabia chungkhar unau tampi Malaysia a tapmi hna an um si ah khan cun voikhat ah pakhat te lawng kha ṭin ngah an rak phanh hnu tu ah khin a dang kha ṭin khawh si te la, voikhat ah one at a time kan ti la, cute khate lawng kha a ngah ve. Cun hika hin core service kha kan van chim lai i kan a tuan deuh ah ka biahmaiṭhi ah ka chim bantuk khan kanmah zung pawl le cozah ṭuai in an design mi program si ca khan kanmah zung nih kan tuahmi core service khi ai khat viar, mi pahnih te lawng kha hi private sponsor group ca hin kanmah zung nih kan tuahmi pahnih kha tu kha an in dawt hna kan ti la cu cultural orientation service plan timi tu kha an hnut i hika hin ka kan van list mi vialte hi nan tuah ve ding cu si, an rak phanh hnu ah zeidah nan tuah la timi kha mu. Le cucun kanmah zung pawl zong kha nan phanh kan thla thum nan i chingchiah tuk men la lo, nan phanh ka kanmah cio zong kan phanh kan thla thum te lawng cozah nih khin ṭawan an rak kan lak. A tampi cu holh let an um lo ruangah maw pakhat ah kan rak i fian lomi cu thla thum chung lawng si le hi kan ṭawan kan auhmi hna an rak phanh thla thum chung khi ṭawan kan lak ve la, mah dih khin cun anmah te an ṭhut an dir khawh dingmi kha an i zuam ve ding kha kanmah nih rian kha si ve. Le hika hin core service lakah hin a rannak kan van kal ko lai ti. A pakhatnak ah airport ah va don, kannih chung hna kha ka pu bet nih a rak kan don le kan case worker san rak tlai deuh rua lo. Airport ah va don, cun financial support a herhnak ah tangka an herhmi atu 2400 kan timi kha va pek, cun inn kawl piak, nan inn ah an um la ti si mah hihi le atu nan inn ah ziahdah an umter hna ti ahcun atu hi housing crisis a um lio si ho poh inn man a fah ning, apartment hlan fah ning mu an phanh ka inn an hlan kho lai lo ti si cio cah khan nan inn ah mah minung panga lakah khan nan umter hna la ti si. Cucun basic necessity cu cozah hi an strict ngai le ihphah a tharmi, ihphah ṭhingmi hna khi pek an ngah lo, ihphah tharmi, cucun an phanh ka zarh khat zarh hnih an cash assistant le cozah nih an bawmhmi hna tangka an ngah hlan khi kanmah nih pocket money te zong kan pek la hei ti an herhmi tete kha pek si. Cucun Panganak kan ti la cu number in ka ṭial hna lo, ka tlau pah. Panganak ah cun an social security va show piak, cucun work permit hei ti pawl va show piak, state ID mu, an herhmi hi ka an um tikah an herh ding tete va show piak kha si. Cucun a next ah cun benefit kha cu atu food stamp hei ti, medical insurance hei ti pawl an herhmi tete cash assistance kha cozah sinah va show piak si le. Hika hin pakhat te van fianter ka duhmi cu biahalnak a um tawnmi cu kanmah nih kan cawm hna hau maw timi kha si, nan cawm a hau lo, cozah sinah bawmhnak show piak ding khi si ko le, va showpi lawng kha nanmah rian cu si la. Cucun ngandamnak lei ah health care ah va kalpi, appointment hna va lak piak, cucun an fale fa neimi hna an si ahcun sianginn ah va ap hna, hei ti child care hna, nu le pa rian an ṭuan khawhnak dingah child care hna kha, day care hei ti bantuk hi va kawlpi, cucun language kha ESL Mirang holh kha cawnter kha hika a require bakmi si. Tampi kan nu le hna kha, ka nu hna khi ai chir ngai cu, tuan kan phanh ka Mirang ca an rak cawnter lo, a rak huam lo le khakha requirement si cang atu cu, le Mirang holh thiam biapit zia kha mu an van langhternak si i, Mirang holh cucun an phanh ka in sianginn an ka an thiam colh la tinak si lo caah khan interpretation a bianabia holh va leh piak, sizung ah an va kal tikah holh va leh piak hei ti pawl kha, khakha kan rian si la. Cucun cultural connection kha cu hika Laimi sinah an hna ngam i tlumtla tein um khawhnak dingah khan community sinah rak chuahpi, Laimi sinah puai kan tuahnak ah maw kha tete rak tuahpi. Cucun orientation kha ramdang a rak rami si i US nun ningcang pawl mah kha mah ti deuh hin na um la, hika cun zurut bun motor mong ngah lo, na fale inn lengah amah lawng na chuahter la lo, hei ti US phunglam ningcang tete kha, khakha chimh kha orientation zong kha nan rian si lai. Cucun rian kawl piak mah zong kha nan rian si lai. Cucun sianginn hna a herhmi va don va thlah, appointment an kal i va zulh va dawi kha pawl zong kha a herhmi si ve lai. Cucun a donghnak cemchang ah hin cun thla thum a van tlin in khan close out, case close out kan ti i kan ṭhutpi hna i kha thla thum ka hin na um cang i mah hi, mah hi, mah hi kan in tuahpiak i thla thum pinah hin cun nangmah tein na ṭhu na dir kho ve ding hi kan in duhpiakmi si i kha ti bia i ruah kha mu, le kanmah lawnglawng na kan rinh ti la lo, hei ti bantuk nangmah tein thil tuah khawh nai zuam ve la, nangmah tein nun nai zuam ve la timi transition from sponsorship timi kha zong kha require mi si. Cun a donghnak ah reporting tuah kha si le 30 days le 90 day report timi kha um le kannih zung pawl hna khi cu 30, 60, 90 day report a kan tuahter le private sponsorship group hi cu an in dawt deuh hna rua cozah nih voi hnih te report tuah a si la kha report tuah ah khan ni 30 report hna khan cun an rak phan, food stamp ka sokpi hna, food stamp an ngah, atu ah hin an medical insurance kan ngah rih lo, an EAD work permit a phan rih lo, mah cu a phan, mah cu khiti cozah thin i thawng hei thanh khi si. A donghnak 90 days ah khan cun mah thla thum an um chungah hin mah hi, mah hi, mah hi kan tuah ti vei kha si ko le kha kha a har tukmi khi si lo nain Mirang holh tawmte ṭial thiam le vei kha a hau te la kha cu hopo i bawmh khawhmi si ko. A fiang dak maw core service kongah khan mah tuah dingmi ah khan? Siseh, application process kha vialte kha kan van theih cang i, sine le zeitindah kanmah nih hika ummi nih khan kan thok khawh ve la, a process kan thok khawh ve la tiah khan kan van chim cang la e. Ka hin background check kha a voikhatnak, a pakhatnak ah minung panga ningin khan background check tuah a hau le background check vai tuahnak zong kha mah duhnak poah vai tuah a ngah lo i Sterling Volunteer website timi hi ka YouTube link ka chiahmi te hi khi ah khin step by step in an tuahmi um viar, account zeitindah an i ser, mah di ah step zeidah an tuah timi zong kha a um viar. Mah te kha background check kha minung panga ningin tuah a hau. Mah hi Sterling Volunteer website ah hin mu kha khan va tuah hau. Mah cucun code of conduct kan phanh tikah mah hi ka rian si, mah hi ka ṭawan si, ka ṭawan ka ce ko la timi khi kha pawl le commitment form timi form pahnih kha mah kha kha sign, min thut ve hau. An ra lai i ṭawan ka lat lai ti, mah khan kan ti la maw Kawl holh in cun mah kha kha sign kha pahnih thu hau ve te la. Cun member panga lakah khan pakhat tal nih cun sponsorship essential training timi kha Welcome Corps website ah khin an chiah le mah kha kha kai a hau. Minung panga ning khan kai sehlaw, kai hna sehlaw i fiang seh ti kha an duh bikmi si, sihmanhsehlaw anmah nih an require mi kha cu pakhat lawng ti si. Cun hika group nih minung panga nih khan 2425 chungah khan 60% Cu 1455 kha application kan ṭin lio ah khan mah zat hi kan hmuh cang timi kha piah khawh ve a hau la. Le kha a tangka lawng nan ruat lo. A banabia chungkhat le sahlawh chan le biakinn hna nih maw cabuai ṭhutden kan herh lomi hna, kan ṭhenhmi hna kha in kind donation tiah an ti i khate zong kha cohlan khawh ṭhiam si, a tangka fang bak khin an ruat lem lo. Ihphah hna kha, ihphah thar bak hna kha nanmah chung ca kan sponsor hna nan ti si ahcun kan donate hna ti a si cun ihphah khi pakhat ah 100 hrawng an tuak le ihphah pakhat ka nei, cabuai le ṭhutden ka nei cang hei ti hrawng tiang hin kha tangka kha a fang in za le, 1400 si lem lawng khan te khan an deduct ve. Le khate kha a fiang ma fiang lo dek. Application kan van ṭin in khan Welcome Corps nih khan anmah nih khan an rak review ve la, an rak review i mah na application hi a ṭha ko ti an accept a si ah khan cun, an cohlan a si ah khan cun, PSG atu private sponsorship group kha anmah Welcome Group nih khan an rak in thawng an rak in thanh hna lai i, na case hi kan cohlan ko, kan rak in zoh fel piak la ti kha an rak ti ve la. Mah dih in khan an umnak ram Malaysia maw Thailand maw khoika an umnak ah khan interview an rak tuah ve hna la. Interview an tuah dih hna in khan security screening zong kha ai tel kha khan US cozah caah mawhphur ding si maw hei ti pawl kha khi biahalnak interview Malaysia hrawng kan rak tuahmi cio kha si la cu. Cucun medical exam zong kha a ngandamnak te zeidah lawh timi kha vialte kha an rak tuah ve te la. Cun mah an tuah viar a process hi tuan dah hon cun kum 2 a raumi si. Le atu kha cu thla 4 in thla 6 ah kha tuah khawh kan i zuam la ti si. Kha an tuah khawh thla 4 in thla 6 an van lim khawh ah khan cun i zeipaoh a ṭha ko ti resettlement hika ram ah rak nun rak thok ṭhan dingin khan an send hna, an onh hna, an case an prove kan ti la cuti kha khan cun IOM nih khan an vanlawng kha kanmah refugee kan rak rat lio i, sorry, kan rak rat lio i ticket a kan cawk piak bantuk an cawk piak la. Le kha zong kha biahalnak um tawnmi cu kanmah tein ma ticket kan va cawk piak la ti kha si lo. IOM nih an cawk piak la i thla 6 hnu ah bill kanmah zong kan rak phanh, kan phanh ka bill kan ngah cio bantuk khan thla 6 hnu tu ah bill kha tlawm tete nan phei ve te la. Atu hi minung pakhat ah 32 thla khat ah an phei. Tam deuh si ah khan cun family tam deuh si ah cun 32 tete va phei lengmang zong cu hna hnok ti tangka nei deuh khan cun voikhat zong va phei khawh si ko le khatu kha kanmah sponsor tu nih khan Malaysia in US an phanhnak ding caah khan vanlawng ticket va cawk piak hau lo, IOM nih amah kha an tuah te ding si. Le hi a timeline hi si ahcun zeitluk dah a rauh hnga ti van hal ah khan cun thla 6 in kum 1 kum 2 hrawng a rau kho ti si. Nain keimah ka hmuh ning atu process a kal ning ah khin cun hika medical screening hna an tuah i nan chungkhat hna kha, ho, a ka halmi kha hodah si cu, a chungkhat a dam lo ngaimi hna um i medical attention a herh ngaimi si ahcun a case kha an ruah piak ve la le thla 6 in thla 8 kar hmah kha rak phan kho ve kha medical condition a neimi Laimi cu ningzak phun hna ummi kha kan um pah caah khan mah tein advocate vai tuah i kei hi ka dam lo, doctor sinah ṭha tein piah hau ti vai advocate mah te le vai chim thiam kha a hau ve, interview an tuah tik hna khan maw le nan chung le zong kha ruahnak hei cheuh khawh si. Le kha vial kha ka neihmi si i hika hin church nih LBC zong nih an ka hal ngai i church nih teh zeidah an rian an ṭawan si la timi kha a kan hal ngai le church nih hin, oh, mah hi dih hin biahalnak siseh maw, church nih hin teh zeidah an kan bawmh khawh, church nih ziah an sponsor an tuah ko lo timi kha a um ve. Nain program an design ning ah khan private sponsor group nih khan tuah ding, PSG nih minung panga nih tuah ding timi si, le church nih tuah ding ah design mi si lo. Cun organization kanmah IRC bantuk nih tuah ding ah design mi si lo caah khan church nih an tuah khawhmi hi cu limitation a um le anmah tu church tu kha cu non-profit kan si ve caah khan private sponsorship organization tiin kan dir kho. Le kha khan atu bantuk keimah nih information kan pekmi hna bantuk hi info session, briefing hei ti bantuk i pek khawh a banabia 30 day kan phanh tikah zei bantuk dah zeitindah ca kan ṭial la, report kan ṭial la, ti bantuk i bawmh tete lawng kha i bawmh khawh a si. Church ngaingai nih khan kha kanmah nih kan in tawlrel dih hna la ti ngah lo i, a support tu kha a bane bia application ṭin hna a thiam deuh lomi hna an um si ahcun khate kha va bawmh si lo si le post arrival an rak phanh hnu ah khan a bane bia min kanmah chung hna kha a hei si u si lo a bane bia le cozah kan an work permit hna kan shoh khawh lo ahcun biakinn kha hi ka Pu Bet nih a tuah tawnmi si cah khan ti biakinn kha mah hi zawn te hi na kan bawm kho maw hei ti khati extra support te i pek lawng kha si le biakinn ngaingai nih a cawlcang lai i biakinn ngaingai nih an sponsor la timi kha a ngah lo le biakinn nih kan role kha cu khati extra support te vai pek lawng kha si le kanmah zung zong khi HR kan IRC HQ khi private sponsorship organization kan si ve le anmah khani khin tampi a group pakin khin kan nei. Mah group nih khan application coaching hei ti one on one in khin schedule tuah khawh dih si, Welcome Corps website ah khan a um dih i kha zong kha webinar hei ti Zoom kha information tampi ka han a tling dih le nun duh ah khan cun biakinn zong nih khan tam deuh kha va zoh khawh te si. Kha vial kha si ko seh law biahalnak ah kan kal la ka pa Thiang i pa kha a kut ka hmuh hmasa le. Si. Si, state le federal kha hika hin nawl ngeih ning kha ai dang cio. US cozah ning ah khan cun state khi, state nih tampi kha mandate an, federal nih tampi khi mandate an tuah hika zongah ti Maryland chungah mah hi mah hi nan tuah la timi khi um ve nain atu India lei Chennai ah khan cun India cozah pi nih khan nawl on in a tuahmi si lo, khi identification card a pekmi hna kha anmah Mizoram cozah nih anmah thu nan pekmi hna si caah khan exit ticket kha a pe kho hna hnga maw ti kha pakhatnak question a um. A tampi kan problem kha cu mah kha si peng cu mu, India cozah nih exit ticket a pe duh hna lo ruangah tampi an i tap cu, UN nih chuak cang seh a timi zong India cozah cu an nawl ngeihnak a san ve caah khan a duh lo a pe hna lo. Cucun Ṭio kap hrawng ummi pawl kha US cozah nih an va tlung in interview an tuah kho hna la lo le Delhi hrawng ah an phan kho la maw ti hrawng zong kha si le an card kha neih khawh ahcun nanmah hmanthlak nan nei dak maw kha hrawng kha zoh khawh ahcun a ngah ko hnga. Nan temporary card chung zongah khan you are registered as asylum seeker hei ti hrawng an i UN stamp a um ah khan cu a ngah ko hnga. Na an card kha keimah zong kha ka zoh ve lo, ka hmuh bal lo tikah khan a fiang ngai in van chim awk ka thei lo. Se a dang te um ti maw? Hal a duhmi nan um ahcun nan kut thlir le mic kan pek hna la. Se atu bantuk a caan te si le hal ko. Ri family pakhat laknak ah khan minung pakhat nih a lak kho lo ma, panga na timi kha ka fian lo caah ma si ma, panga lawng nih mah a lak khawh hnga. Minung keimah nih hi bina hela duh lo family pakhat khi minung keimah te nih khin ka lak kho hna maw timi kong kha kai fiang lo le cu ruangah cun panga na timi kha si ruangah na panga he herh timi kha ka fiang bak lo. Siseh. Hika an rak co, an phanh hnuah rian herhmi pawl kha hika core service kan tuahmi vialte hi rian lian ngan tuk si caah khan minung pakhat lawng nih tuah khawh si lo. Kanmah zung pawl zongah khin kannih case worker group kan um, anmah cuktak a shohpiaktu kan um, rian a kawlpiaktu an um, immigration legal team an um, youth team an um, tikhan kan um tikah khan khate kha an mimik kan ti la kha kha zohchun in khan minung pakhat lawng rian ca a har ca panga an si hau timi kha an ti deuhmi si le pakhat lawng nih ngah lo, anmah requirement ah khan group of five ti si le minung panga nan i form la. A bianabia ka pa nangmah na si ahcun ukte zong a ngah, chungkhat nan si nain a poi lo, ukte a ngah, ka nu a ngah, tikhan minung panga kha nan tlin a hau ti si, pakhat lawng ngah lo. Si pakhat te, Malaysia kha va si selaw, minung pakhat te hi lak ding si selaw, keimah pakhat nih khin teh tu a ngah maw cu pakhat cu? Ngah lo, minung panga nan si ṭhiam hau. Si, si, kai fiang cang. Si. A si, keimah pakhat te kan nau le hi India Delhi ah kum 12 bak an um cang le an rak phan kho lo. Le UN khat cu an ngah ko nain atu tiang an phan kho lo i, cu bantuk cu teh zeitin thla hi ka le hin bawmhnak hna hi atu bantuk program ah hin a um kho ve maw timi te kha. Si, UN card an ngah, saupi an ngah cang na ti, ti an ngah ko la. Anmah an UN card hi kai, application requirement kan timi te kha maw, an information kha hei la ve law, mah te khan a ngah ko. A ngah ko la. Card ngeimi paoh kha cu ngah dawh si ko. Hal duhmi dang kan um maw? Khi ka khan a hnu lei ah. Kha Peter pa. Zaangfahnak kan hmai le deuh hong hme u. Kan a hlat tuk hnga le. Siseh, atu kha minung pakhat pakhat lawng an auh khawh, kum 18 cung na van ti. Vei ah khin ngakchia ngeimi, kum 18 tang ngakchia ngeimi ti bantuk khi siseh law, mikhi minung pahnih caan maw an tuak hnga, minung pakhat caan maw, si law an i ṭuai kho maw ti kha? Oh, family an si ahcun a ngah. Family kha a ban a bia, a family of five, a nu le pa le fa pathum ti kha one unit ti an ruah le kha sponsor khawh si, si lo si le kum 18 tling cia tlangval pakhat hna na sponsor duh ahcun ti khan si. Atu lawlaw se cu minung pakhat ah case pakhat lawng na sponsor khawh ti si. Case ah khan single case a um, family case a um le family an si tuah khan cun tuan deuh ka chimmi kha minung 10 cung lo sela ti si le minung 10 tang paoh family simi kha cu sponsor an ngah ko. Cun application fee kha a tam deuh ve lai te, minung pakhat ning in kal cang i si. A fa si ahcun. Minung pakhat ah khan 2425 kha an ti caah khan minung paruk caah cun hma kha minung six time in van tuah kha a hau hnga. A dang te hal duhmi kan um ti maw? Nan um ti rua lo ti. Nan fiang cikcek rua. Maw hal awk kan theih lo dek si. Kha cuti si cun. Te kan i lawm tuk le. Veite kha khat neih kong te kha September thla 2023 timi zawn te kha ka van fiang deuh lo le, maka hrawng kat a neimi a ngah timi si, zeitindah makha a van sin si ka van theih fiang deuh lo mi te si ma te kha. A fiannak dingah cun ti, cozah hika US cozah hi October ni 1 in a hmaikum September thla dongh tiang khi kum khat ah an ruah, one fiscal year ah an ruah le mah hin khan an pehtlaihtermi si le kan hnung kum September ni 20, 2023 September thla dongh hlan ah card ngahmi lawng ti si le October ah khan cun kum thar si cang, US cozah ca October thla kha kum thar si cang ca khan kan hnung kum September thla dih hlan ah card ngahmi lawng kha atu lawlaw se ca auh khawh an si. Ha, a dang ta hal duhmi kan um ti maw? Kan um ti rua lo ti. Siseh, kai lawm ka Ha, siseh, khoi ka khan dir ko dih chin te. Si 340 di ti. Ha, a si le kan lawm.